أما دعوى الوهابية أن هذا الاسم قد أطلقه عليهم خصومهم فأمر عجيب. Амма то, что заявляют, что ваххабизм заявлять деш дерг дуй, вот имя ваххабизма от теченийна мостагӀаша тиллина ю аьлла, цара хьакхайкхош дерг дац, цара деш долу заявление, и тамашийна боху. Это очень удивительное дело. ХӀунда, فقد جاء في الدرر السنية في الأجوبة النجدية. Ваххабисташа чӀогӀа дукха дезаш жайна ду иза, Дала цаьрга шайга вахьдиллитина ду иза. Церан некъ, церан Ӏеламнех, церан рисалаташ дерг чу чохь вахьдиллина ду-кх цара, цара чу чохь умматехь цара мел дина долуш долу питана, зулам, шадерг шаьш яздина вахьдиллина ду цигахь. شهد شاهد من أهلها бохург дуй. Шайх волчо шайна дуьхьал тешалла дина. Оцу жайнахьа في رسالة الشيخ محمد بن عبد اللطيف إلى أهل اليمن, Мухьаммад ибн Абдул-Латиф царах шайх ву, Яман охӀлане цо яздина долуш долчу рисалат, послание, кехат дуй, وغيرهم, Яман охӀле боцчун кхечаьрга, في بيان عقيدة أهل نجد. Наджад охӀла ма буй, Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаба, цуьнан тӀаьхье, и цуьнан новый призыв, цига оцу махкара бу уьш, Наждера бу уьш. ТӀаккха قوله, оцу Мухьаммад ибн Абдул-Латиф вуй, оцу ваххабистийн, один из главарей, церан коьрта Ӏелам нахах. Цо хӀун боху? وصار بعض الناس, цхьа нах бу боху хӀинца, يسمع بنا معاشر الوهابية. Они слышат нас, боху, тхан тоба аль-ваххабия олуш йолу. То есть один из главных имамов ваххабизма называет своё движение биль-ваххабия. Есть некоторые люди, боху, те, которые слышат нас, аль-ваххабия, ваххабитов, боху. ولا يعرف حقيقة ما نحن عليه. И действительно, реальности, тхоьца дош долу хӀума, тхан Ӏакъидат, тхан некъ бовза а ца бевза цара. وينسب إلينا, тхоьга дохку цара. ويضيف إلى ديننا, тхан дине дуьллу цара. ما لا ندعو إليه, оха призывать деш доцуш долу хӀума дуй, типа харцонца царна оха ца динарг оха дина бохуш дуьйцуш цхьа нах бу, аьлла, и аьлла цо. فتأمل تصريحه وقوله, ойла йелахь боху, къегина цо аьлла хила долуш долчу дашана, يسمع بنا معاشر الوهابية, тхо ваххабистийн тобанах аьлла. Ша боху цо аль-ваххабия аьлла. Вот именно цара ваххабизм яржочу хенахь, шайн призыв, идеологи яржочу хенахь, церан главный берш буй, царах цхьаъ вуй хӀара, основателшах. Цо боху, шаьш ваххабисташ ду. Цо хӀун гойту? Кто их первым назвал биль-ваххабия? Они сами себя назвали ваххабитами. Вай аьлла дац царах и. فلا يرى غضاضة في إطلاق اسم الوهابية على أنفسهم. Цхьа галдаьлла хӀума хеташ вац и, шайх ваххабисташ алар. فلماذا تغير موقف الوهابية المعاصرين من هذا الإطلاق؟ Почему современные ваххабисты недовольны этим? ТӀаккха и позици хийца хӀунда елла современный ваххабисташа? Основательш бац, цара шайх аль-ваххабия, ваххабизм, ваххабисташ шайх, цара шаьш аьлла а хилча, почему современные ваххабиты не следуют, тӀаккха, своим отцам и дедам, эр ду-кх вай оцу теченехь. Шайн дайшна тӀаьхьа хӀунда ца бозу уьш? Уьш ма реза хилла, шаьш шайх ваххабисташ ала аьлла цара.